Hola, ¿qué hay? ¿Cómo estáis? Espero que muy bien. Pues sí, lo que veis es una vuelta a la infancia. Es un coche teledirigido por radiocontrol. Como veis aquí es escala 1:16. Es un Desert Buggy de la marca Batos o Beitos, no sé cómo se pronunciará. Y es el modelo Windstorm. Como veis aquí unas pequeñas especificaciones. Como ya digo, es una escala 1:16. Funciona con batería de 500 miliamperios que se está cargando ahora mismo, por cierto. Tiene 4 amortiguadores, uno en cada rueda. Y bueno, pues vamos a verlo más detenidamente, pues como ya siempre digo, después de la intro. Bien, y como veis, este es el coche en cuestión. Es un coche de tamaño medio, no es muy grande, la verdad. Bueno, ya puestos os digo lo que mide, son unos 30 centímetros y está indicado pues para los pequeños de la casa que tengan más de 6 años. Esas son las especificaciones por lo menos que nos dan. El mando a distancia, necesitaremos poner 3 pilas que no vienen incluidas. Este es la batería que hay que cargar con este cargador, simplemente lo ponemos aquí. Los conectores los respetamos y ya está. Y lo ponemos en el cargador del mechero, o sea, del mechero del teléfono nos valdrá. Vienen unos pasadores de repuesto si queremos quitar la parte superior del coche, ahora lo veremos, y un destornillador pues para abrir la tapa de la batería. También un manual de instrucciones y de ver pues cómo se maneja el mando a distancia y todo eso. Bueno, el coche en la parte de abajo, aparte de la tapa, pues encontramos el mando de on-off aquí, y este es pues para manejar la dirección. ¿Lo veis? Cómo se mueven las ruedas de las ruedas. Simplemente lo dejaremos en medio y ya con el mando pues lo dirigiremos. Si queremos que siempre tome una dirección, pues simplemente moveremos esta teclita y así pues estará siempre más o menos dando vuelta, digamos. Bien, voy a poner la batería y vemos un poquito cómo funciona. La velocidad no se especifica, o sea, ahora lo veremos cuando haga algunas grabaciones y eso, pero no sé qué velocidad alcanzará, no mucha seguramente. Una vez quitemos la tapa con el destornillador, pues simplemente pues conectaremos así y ya está, y la volveremos a poner. Bien, una vez que cerramos la tapa, simplemente ponemos la teclita en modo on. Aquí también en el mando, enseguida empezará a parpadear, se pondrá fijo en unos segundos y ya pues para adelante y luego para atrás, simplemente dándole así, al contrario. Con esta rueda pues dirigiremos, como veis, ponerlo delante para que lo veáis. Y bueno, pues ahora lo que queda pues es hacer una grabación en el exterior y ver cómo se comporta. No se me ha olvidado que os he comentado antes que íbamos a quitar la parte superior. Simplemente estiraremos de los pasadores. Si nos resulta un poquito difícil, pues meteremos el destornillador, como veis aquí. Y es mucho más fácil y más cómodo. Y ya quitaremos la parte superior y veremos, tal como se dice normalmente, que se queda en el chasis. Esto, si se nos queda alguna piedrecita, alguna rama dentro del interior, pues es muy útil para poder quitarla. Como veis, ya puestos, pues vemos la amortiguación mucho más detenidamente. Y bueno, pues ahora sí, vamos a hacer la grabación en el exterior.
Bien, pues ya habéis visto el comportamiento de este coche de radio control. Si bien es cierto que corre, tiene una velocidad superior a lo que yo esperaba, también es cierto que la potencia es escasa cuando se mete en terrenos donde la hierba es algo alta. Ahí le falta potencia pues para salir de ella. Pero por lo general ha cumplido mis expectativas, se comporta muy bien tanto en sitios lisos como en gravilla y eso, pues anda perfectamente. Y eso es todo.